Maayong adlaw sa tanan, ania na sab ko sa akong channel, Bulag Vlog. Sa sobrang init diri sa among lugar, lami kay inom og bugnaw nga tubig og mamalit sa kuog ice para makainom mi og bugnaw nga tubig. Layo-layo sad ang palitan ako og ice. Mao nga mobaklay tag layo-layo ani hasta ra bang inita. Bahala nag-init agwan ta og baklay para magpalit og ice. Kay kung dili ta mo agantag baklay, dili ta kainom og tubig nga bugnaw. Maskin daghang punuan sa mga kahoy, anaa siga jud kaayo ang kainit sa adlaw. Ingon ana kainit diri sa amo ang lugar. Kay talagsa raman mag-ulan gud diri sa among lugar. Tungod siguro sa naamay solar diha sa mga bungtod, mao nga talagsa ra jud kay ulanon ang among lugar. Kana na lang ang buhi kanang mga punuan sa mga kahoy ug mga malunggay nga naa diha, ang uban nga mga tanom nangalaya na tungod sa kainit sa among lugar. Maayo na lang gani kay do na may mga tanom nga mga punuan sa kahoy, mao'y nagkahatag og landong og bugnaw nga hangin kung anaa ka dinhi sa mga punuan sa kahoy. Pero ang naa ka diha sa gawas, sa walay punuan sa mga kahoy, walay landong, hasta ang inita jud. Kailangan nimo magpalaban og jacket or kalo para dili ka masunog sa kainit. Sobrang init jud ang among lugar. Kung sa ibang lugar nagsigig ulan, diri naman sa amoa hastang inita. Wala na'y ulan-ulan. O wala di ay signal sa data diri sa among lugar. Nagasalig lang mi sa piso wifi. Tungod kay napalibutan man mi og mga bukid, mao nga walay signal ang among data. Ang tanan nga nagpuyo dinhi sa among lugar, nagasalig lang yun sa piso wifi. Kung walay ikahulog sa wifi, tambay, dili na maka data, dili na maka cellphone, tungod kay walay connection. Kung gusto, pwede musaka na sa bukid aron maka data. Sa panahon karon nga hastang inita, kapoy pud kaayo nga mo saka ka didto sa bukid para lang magdita. So magtambay na lang. Paabot ka pagkahapon kung gusto mo. Kung gustohon magdita, saka didto sa bukid. Naapay mga manok diha o nagbatog sa mga punuan sa kahoy. Og hangin-hangin na siya. Nindot sa hangin. Paminawon maskin unsa kainit. O kitang-kita jud ang init, sobra kainit. Ang mga sagbot mga laya na jud siya tungod sa kainit. Unsa pa ang mga tanom nga gulay, malaya jud siya tungod sa kainit. O diba? Laya na ang mga sagbot, ana palibutan mi sa mga bukid.
layo-layo jud ang akong mapalitan og ice. Mudagan pag mga 10 minutes lakton sa kalayo. Medyo duol-duol na lang ang akong palitanan og ice. Grabe jud kainit sa among lugar. Sobra. Ug anaa nakapalit jud ko og ice. Isa lang jud ka buok. Tama-tama pod pag uli sa balay. Matunaw na ni sa kainit sa panahon. Ana ang akong bit-bit nga ice. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ang ice. Hapit na matunaw. La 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 la. Kalayo sa akong balay sa among payag na ara mo na siyang among payag. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Suba yun ang mga manok ka. Uy, dagang kaig manok. Video-video pa ko dire sa gawas, video-video sa to ara ang ulap. Init kaayo, nangamatay na ang mga kuan, sagbot diha. Sa sobrang init, ang mga sagbot, laya na siya. Siga kayong adlaw sa sobrang init. Sa iyong kapaligiran, kahit wala ng hangin, titinaan. Abot na ko. Nabot na jud ko, guys. Makainom na jud ko ani og bugnaw nga tubig ang akong ice layo ay ko gipalitan. Inom na ta og bugnaw nga tubig. Kalami sa kabugnaw. Grabe. Thank you for watching. Kalami na lang jud sa bugnaw nga tubig imnon. Nag-agwanta jud ko palit dito sa layo basta lang makainom ko og bugnaw nga tubig.
nahuwasan ang kainit. Bye-bye!